Moras madihita saluhutna aka manami nanami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Jupang musihita marhite channel YouTubeon. Laho masagihon sian hami tuhita ima catatan jamita di Evangelium Minggu Seksagesima tanggal 12 Februari 2023 nanengro. Turpu jamita di tanggal 12 Februari Hombartual manak ni huriata ima natar surat di buku Pesalmen bindu 110 sia ayat sada sahatu ayat walu. Jala topik hombartu almanakta didok disi tua ni halak na daulat marroha manang di hati Indonesia didok kebahagiaan orang yang hidup menurut Taurat Tuhan. Diamuna manami nanami hita saluhutna na manangihon bahan na husagihok kamion catatan na parjolo dung huja hami turpukon Pesalmen 110 sia tarlumubima ayat sada sahatu ayat waluon adong piga-piga catatan na parjolo Pesalmen 110 siaon ima Pesalmen nagumajang alapola do marisihon 176 ayat di sada bindu Pesalmen 110 siaon. Sudena di buku Pesalmen ini adong 150 bidu jala holan di Pesalmen 110 siodo napola do di paandar sahatu 176 ayat. Jala molo tapamanak pe bibelta secara keseluruhan mulai sian buku Sada Musa sahatu buku pangukapon odo na gabe binduni bibeltai nagumajang sian saluhut bidu na adong di Bibel. Catatan napa dua hon dung hupamanat hami Pesalmen 110 sia ayat sada sahatu ayat waluon jala marhite namanjaha piga-piga referensi penafsiran ni perjanjian lama di buku Pesalmen on dapot nami matoktong keunikan na ima diganup ayat sada sahatu ayat walu jala molo di pamanat muse sahatu ayat 170 onom ima di ujung ni bindu 110 siaon diganup ayat nai say adong do di suarahon say adong do di suraton hata nama naringoti hata ni debata firman manang patik baik tersurat secara langsung manang na berupa sinonim rupani manang persamaan na. Laos dapot tamasiani benang merah si buanot tatu jamita di Minggu Seksagesima hombartu topik minggu tua ni halak na daulat marroha mandok nasahata na ruar sian pamangan ni Jahoba nasahata ni debata nasa patik na sian debata ido sasitong na mual ni hatuaon dingulu ni ganup jolma di hasialanom. Catatan na berikut ima catatan na patuluhon sian hami nian di Pesalmen 110 siaon dang apalatakas di pabotohon manang di surat ton isedo panuratna. Alai gumudang do aka ahli di padan narobi mabdok ia buku Pesalmen 110 siaon ima Pesalmen na di surat ton Raja Daud ima sahala Raja Israel nama caitar berita jala di masa kepemimpinan Raja Daud do tercapai puncak kejayaan manang puncak kesejahteraan ni Israel i sendiri jala nagabe jamita dihita di naung dicapai naung bui sahat Raja David tu puncak kesejahteraan ni ngulu ni hajol maonna bahkan di tonga-tonga di bangsona ima marhiti-hiti na huddul ibana di tahta kerajaan Israel alai ditiki si songonido di surat tonibana di suara honibana Pesalmen 110 siaon namaddo debatado haroroan ni nasa hatuaon di bagasan nguluna debatado muali nasa hatuaon diganup jolma na mangulu di hasianganon. Dang ditaringoti bana di si ia arta portibi
jabatan, tahta, kerajaan, manang kejayaan ni sada bangso manang negara, nagabi mual ni hatuaon, manang las ni roha di tonga-tonga ni parnguluan na, nang di ngulu ni akajolma. Alay tung takas do, di suarao ni bana, hata ni debatado, na di hatindak ko ni bana, gabi mual ni nasa hatuaon na, gabi mual ni nasa hatuaon ni bangso Israel, gabi mual ni nasa hatuaon ni ganuk jolma na mangulu di hasyang ano. Catatan na paupaton, ditaringoti turpukod do hadaulaton marpangalaho. Ima di ayat na parjolo, lausido na gabi topik minggu, tua ni halak na daulat marroha. Molo tataringoti do hadaulaton manang hata daulat, jok do hita mempersempit terminologi hadaulaton manang daulat on, tu aka ulaon ibadah na bersifat seremonial, ibadah na formal, ibadah na ritual, na merpilian, doklan akana asing. Alai marhite turpukon, di paandar do tuhita ia hadaulaton na marpangalaho, ima hasisikop ni haringgason, ni na beribadah secara formal, jala sadalan dohot nasa pangalaho di ngulu si ganup ari, manang si ganup tiki. Patiki dang holan ditangihon, dang holan dijahahon, alai dibahen gabe sada pangalaho, manang di bahasa Sinuengon di dokma gaya hidup, manang jalan hidup. Jadi patiki dak sekedar urayan-urayan tertulis, patiki dak holan na di jahahon di suarahon, patiki dak holan di apil-apil rupani manang na di hafal dohok di pajojor, alai dibahen gabe sada pangalaho di ngulu ni akajolma siganupari. Ima hadaulatan ni namar pangalaho. Di jahahon patiki secara formal, jala diulahon patiki secara aktual. Jala hadaulaton marpangalaho hulapati hami marhiti turpukon ima takas mangaraduti nasahata, takas mangaraduti nasatona na pinasahat ni debata. Mangaraduti radut pola do opat ayat sian siwalu ayaton dipakai parpesal menon mas suarahon hata radut manang mangaraduti. Ima di ayat 2, tajahama non di ayat 4, tajahama di ayat 5, dungina parpudi di ayat 8. Di do mangaraduti sairadotaku akana mangaraduti ido hataridaan ni hadaulaton ni na marpangalaho. Radot mangaraduti dang madok ripas sempurna diulahu sude patiki tigor-tigor jala dakya ibana mardusa di bagasan nguluna daum. Ale molo didok radot mangaraduti ima sasahalak natakas namar situ tu ibana laho manangihon patik ni dewata dohot marsitu tu ibana laho mangulahosa di nguluna siganopare laho mangguhisa sian nasa gogo sian nasa rohana tutu di hajol maon olodo halak na mangaraduti patik ni debataon tertuk-tuk mardusa alai halak natakas radot mangaraduti patik ni debata molo tertuk-tuk ibana mardusa tubuma panol solion di bagasa rohana dang gabe pembenaran diri dilului manang alasan membenarkan kesalahan manang dosanai manol soli bana dinasa dosana jala di ulahon ibana do laho marhamu baon manundalhon nasa dosana di bagasan nguluna. Catatan na parpudi siak kami si buanota di jamita marhite turpukon sadalan sa ihot do hatuaon dohot haunduhon di hata ni debata. Ido naning ajar honon ni turpukon tu hita saluhutna. Mandok dang adong dalanna dang marnasahat hita tu hatuaon nasa sitong na dingulut taon yang goso marhite hata ni debata. Jala dang adong hata ni debatai
nanaing marpakorhon, nanaing membuat hita tunasa hasusaan, alai sabalikna, nak pe dok, nak pe pait, nak pe maul, alai hata ni dewata, alai patik nasian dewata, ikon marpakorhon hatuaon dinasa pardalanan ni nguluta. Dibaheni tahanguluhom maon di nguluta siganu pari, unang saya talului bedalan na asing asa marhatuaon asa marhasonangan ngulut taon ay dang dapok tai iya so marhiti-hiti hatani dewata, iya so di bagasad dewata marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus. Jalan na mangihut na parpudi unang adong be siak kita na madok gabi bubando di ngulutta hatani dewata, gabi maul do ngulut taon alani akapati ni dewata, ale balik sa ikonta sadari do nasa hatani dewatai laho manugu-nugu hita tu nasa hatuaon di bagasan ngulut taon di hasyangonon di tanoon tarlumobi di ngodu sogot pe. Ima akamang inang nabui husagio kami tu hita gebe catatan jamita di jamita minggu seksagesima ono pulu ari andorang so haheon ni Tuhan Yesus Kristus. Jala sai gabi pasu-pasu madihita manambai referensi dihita mangarai di jamita dia kapar hobasata nang laho manangihon jamita diganup akka parminggon nata dohoti. Horas, shalom.